Sun la Usc di Ladins chësta setemëna trovon Les Ganes, che chest vender a Franzensfest porta dant un conzert. La gana Marlene Sciuen, che conta del conzert medemo e amò de auter. L CDA del'Union di Ladins de Gherdëina, che nassuda del 1945 l à giusta compì 70 ann. L'intervista a Stefano Ganz, un joen da Soraga che sona la reta. Bilanz e prospetives dela mostra sun la Granvera annan dal'inaudazion. L'opera lirica Aneta, che vegnarà purteda dant n jebia che vën te na valge. La neva del schelet de n sciudà trovà sun Costabella. Duta na piata ie dedicheda al debatit sun la vazinazions, avert da desvalives segn anter dotores e genitores. Per la pruma outa l projet Idea Unica l ie stat metù a jir n colaborazion cun i comuns e la lies de turism de Gherdëina. Chisc dis che vegn, a La Ila, vegnarà descuerì la scultura del artist Daniel Basso per i 30 ann de Copa del Mond. Te la piates de fascia rejonon di comuns de Massina e Moena, del projet del comun general per troes e stredes da mont e del enconter stat cun don Andrea Malfatti te la senta del'Union di Ladins. Lerga la festa te anter i tobié, stata chest fin de setemëna passà. Na piata ntria conta de n joen da Vic che laora a Milan desché creator de videojeghes. Fenion cun la scomenzadiva che valorisea i laboratories da birer artejanei e i prodoc da mont, cul festival I Sons de la Dolomites e cul concors del retrat. Tel sport rejonon de balon, cun i alenamenc e la partides dela Fiorentina a Moena. De tennis, cun la ativitëdes del Tennis Club Fascia. De corsa, cun la Vertical Rodela. E de roda da mont, cun la Dolomiti Superbike. Cun la Usc di Ladins, ogni vender ruva te la botëighes desfoes e, se volede, ence te voscia majon, la neves da duta la Ladinia. Adess ence online su www.lausc.it. Per info e abonamenc podede ve oujer ala redazion de Fascia sun Stradona Sen Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@lausc.it.